tak niespokojnie. Słowami tego wiersza Hermana Hessego pragnę Was wszystkich, drodzy, przywitać dzisiaj na muzycznych rekolekcjach. Bo dziś nie jesteśmy tutaj na zwykłym koncercie. Nie jesteśmy tutaj tylko ze względu na muzykę. Ale jesteśmy tutaj, by przeżyć z muzyką drogę, która wiedzie właśnie na Golgotę. Okres Wielkiego Postu to jest okres, który wspólnie przeżywamy ekumenicznie. I my, katolicy, i również wszystkie wyznania, wszyscy uczniowie Chrystusa w tym mieście. I ten koncert, to jest takie zwieńczenie, można powiedzieć, tego Wielkiego Postu. Panowi Dawidowemu, błogosławiony, który przychodzi w imieniu Pańskim, Król Izraela. Hosanna. Tym słowem i my witamy Ciebie, Panie Jezu. Ale spraw, Panie, byśmy nie byli jak ci, którzy po tym Hosanna wykrzyczeli.